Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Inggih, yowana sareng sami, sapunapi gatrané? Dumugi setata ring sor pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, ring galahé puniki, ngiring malih mlajahin indik aksara Bali, kasarengin antuk titiang, Agus Wiryawan. Ring vidéo puniki, iraga jagi mlajahin panganggé tengenan. Inggih, sadurung nglantur, ngiring mangkin uratiang kruna-kruna ring layar. Kutang, uyah, sekar, bagus, tangkah, nangka, kursi, taksu. Ring kruna kutang wénten tengenan eng. Ring kruna uyah wénten tengenan eh. Ring kruna sekar matengenan er. Ring kruna bagus matengenan es. Ring kruna tangkah wénten tengenan eng sareng tengenan eh. Ring kruna nangka wénten tengenan eng. Ring kruna kursi wénten tengenan er. Ring kruna taksu wénten tengenan ek. Inggih. Saking conto-conto krunané wau, menawi mangkin sampun kauningin. Kruna matengenan inggih punika kruna utawi kecap kruna sané mapanguntat antuk aksara wianjana. Kruna matengenan adalah kata atau suku kata yang berakhir dengan huruf konsonan. Menawi yowana sami kantun éling, indik napi kémanten sané ngranjing panganggé tengenan. Inggih, sané kabaos panganggé tengenan minakadi cecek, bisah, surang, miwah adeg-adeg. Sané mangkin, iraga wantah mlajahin tengenan eng kémanten. Tengenan eng akan berkaitan dengan huruf atau aksara nga, atau bilamana akan menjadi cecek. Uger-uger kapertama, tengenan eng ring kecap panguntat kruna mauwah dados cecek. Dengan kata lain, cecek dipakai pada suku kata akhir. Uratiang conto kruna ring layar. Pucung, blulang, rendang. Nah, tengenan eng pada suku kata akhir langsung berubah menjadi cecek. Uger-uger nomor kalih, saluiring kruna lingga kalih kecap sané wianjanané pateh tur makakalih polih tengenan eng, makakalih dados cecek. Yadiastun sampun kaanuswarayang utawi polih seselan er utawi el. Dengan kata lain, cecek dipakai pada kata dasar yang kedua sukunya berbunyi sama dan sama-sama mendapatkan tengenan eng. Walaupun kata dasar itu mendapatkan seselan atau sisipan el atau er, dan walaupun kata dasar atau kruna lingga itu sudah menjadi kruna polah atau mendapatkan anuswara nya, ma, na, nga. Perhatikan kata dasar cengceng menjadi kruna polah nyengceng. Contoh berikutnya, dalam kata bengbeng mendapatkan seselan er menjadi brengbeng. Anuswara nya, ma, na, nga. Begitu juga seselan er atau el tidak mempengaruhi. Keduanya tetap menggunakan cecek jika bunyi suku katanya pada kata dasar itu keduanya sama. Uger-uger tengenan eng sané kaping tiga. Tengenan eng ring kecap pangawit kruna lingga sané aksara wianjanané mabinayan, kantun manggeh nganggén aksara nga. Dengan kata lain, tengenan eng pada kasus suku kata yang berbeda, jika tidak pada bunyi suku kata terakhir, tetap memakai aksara nga. Nah, tentu saja aksara nga ini akan digantungi atau dilekati oleh bunyi konsonan huruf pada suku kata berikutnya atau suku kata terakhir. Nah, Perhatiang conto ring kruna ring layar. Bungsil. Panggang. Nah, dari kedua contoh kata tersebut ditemukan ada dua tengenan eng yang ada di suku kata yang awal, yaitu bung dan pang. Jadi, tengenan eng jika tidak pada suku kata terakhir, tetap memakai aksara nga, bukan cecek. Inggih, mangkin lanturang malih indik uger-uger tengenan eng sané kaping pat. Tengenan eng kasurat antuk cecek dados kasurat ring pangawit kecap kruna, anggén ngicalang pasang aksara tumpuk tiga. Dengan kata lain, tengenan eng yang memakai cecek boleh ditulis di suku kata awal untuk menghindari pasang aksara tumpuk tiga. Perhatiang conto ring kruna puniki. Angklung, sungklit, jungkling. Cecek diperbolehkan digunakan di suku kata awal hanya untuk menghindari aksara tumpuk tiga. Inggih, uger-uger tengenan eng sané nomor lima. Wastan-wastan genah sané dados akruna kasinengguh saking kalih kruna. Dengan kata lain, nama-nama tempat yang menjadi satu kata dianggap berasal dari dua kata yang berbeda. Contoh, Pangkung Tibah, saking kruna pangkung lan kruna tibah. Pangkung Karung, saking kruna pangkung lan kruna karung. Dadosnyané, uger-uger tengenan eng mawali sakadi ring uger-uger sané sampun katlatarang iwau. Inggih, para yowana sami, iwau iraga sampun prasida mlajahin pangangge tengenan, pamekas tengenan eng. Aptiang titiang dumugi samian sampun prasida ngresep. Salam Rumah Belajar, belajar di mana saja, kapan saja, dengan siapa saja. Élingang, ngiring sareng-sareng upapira aksara, basa, miwah sastra Bali. Nangun Sad Gati Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru.